Saksode sakantikon ia angni gitalgipa video-na ripengrang. Indakenbana da·salba na·simna anga gitalgipa update video-ko ra·bataiengaha. Ian mijaloro namen viral ong·enggipa video-ni gimin anga ra·baengaha. Ian Mem Laxmi and Chu·srang Vlog-ni gimino namen Garo Hills gimiko viral ong·aha mo. Iani gimin na·simangna ra·baenga anga da·o. Indakenbana da·o mangmang Chu·srang Vlog bro ua kema bi·atenga. Anga dal·bea gualaniko dakaha ine mingna, Mem Laxmi and Roni Sangmao kemarangko bi·atenga Chu·srang Vlog. Namen dal·bea gualaniko dakaha. Anga ki·sang mikkang maming chanchigija anga dakmanaha. Anga viral ka·manaha. Jawani gipinni name dongako anga nokrangchi naprorote re·e mingna anga video-rang ka·timemna viral ka·manaha ine mingna bia gisik suk ong·jaenga. Indakenbana aro bini kema bi·anirangko social media-o kema bi·atenga. Aro bebean ong·a, kemaba bi·na nanga aro angni gitade kemaba watna nanga, Mem Laxmi. Haida mande ong·e changsari gualaniko dakaia, unigimin angni gitade kema watna nangaia. Ka·sapae Mem Laxmi na·ba kema watgenchimode mitelbeani ong·genchim, Chu·srang Vlog nang·o kema bi·atenga. Iasan da·o na·simang Chu·srang Vlog-ni kema bi·anirangko na·simang joljol knangaibo. Sakantikon rimchaksoa ia angni video-na, ia video-de angni mamako, mama Roniko angni kema bi·ani ong·gen, aro mani Laxmiko angni kema bi·ani ong·gen mo. Je mistake-rangko anga da·alo angni janggi tangao, angni re·ruraanio, angni songreani, angni songgabatanio anga je mistake-rangkon chagrongaha, aro je nama namja dakgipa kamrangkon anga chagrongaha, je nokdangni manderangkon anga, je nokdangkon anga dake kal·ake roa gitaba ong·aha, ia gimikkon anga kema ka·a, ua gimikan angni dos ong·a. Beben angaba Ronini video-ko pangnan nijringe, chonaoni angni chonaoni nijringe, beben anga Roniko grongna sike anga re·baa, indiba ua somoi anga number-rang dongja, aro gimikchiko am·on anga bini number-ko man·na gita neng·a, indake mingna anga number gri maming gri, kobor gri maming gri anga re·bana nanga ga·aka, ia gimikan angni dos ong·a, ia gimikkon anga angni dos ine anga chana. Aro kema ka·bo mama je mandean kema ka·bo, anga na·songo kema bi·a, dakpile angni ia gimikan angni mistake ong·a, aro anga pangnaban dakgipa mistake-ko ka·daijawa. Maina mande ong·e pangnan mistake-kode chagronga. Aro mistake-ko dakna skang maming saloba mande mistake-ko ma·sija. Mistake-ko dakani ja·manosa mande mistake-ko ma·sia inigimin angaba mamingkoba ma·sijaha. Aro angaba maming permission gri anga video-rangko ka·aha. Aro iarangkon anga viral-ba ka·aha. Ua gimikan angni dosan ong·a. Kema na·songo sakantion anga kema ka·a, mama Roni aro Laxmi mo, anga na·songo kema bi·a, na·song angko kema ka·na man·genchimode. Na·song sajok, indiba kema ka·na man·jaode na·song angko jeba dakchina mo, ian angade na·songo kema bi·atenga. Kema ka·bo, ia gimikan angni gualani ong·a. Aro anga pangnan dakgipa video-rangko anga indi dake, dakgiparangko video-rangko anga viral ka·taijawa. Aro sakgipinni nokrang nokgipchi ange anga indi dakgipa video-rangko taritaijawa. Ian sakantian anga angni viewers-rango anga kema bi·a. Anga bilongen da·alo duk ong·a. Maina saksan dakpile nokdangko anga kratcha·atgipaba ong·aha anga. Ia gimikna na·songo kema bi·a. Maiko dakenmo angade aganan changpiljaha. Ia kattarangko knaon. Mama Roni na·a angko kema ka·na man·genchimode na·a angko kema ka·bo, ia gimikan angni dakgualani ong·a. Aro anga ia gimikkon angni dos inen anga ra·a. Sakgipinni dos ine anga ra·ja, indiba anga an·tangni dos inen anga ku·rachaka.